Atu i kan vun hmuhmi hi US America Indianapolis i ummi ZFA Zophei Family Network i atu lio president a kan ṭuanpiakmi si. I zaangfah tein a luan ciami ZFA an rak dirh ka in atu tiangah nan rianṭuannak ti a pical deuhmi a ngan deuh deuhmi nan ṭuanmi a tawifiannak tein vun kan chim ta law zapi zong nih theih an vun duh cio ṭheo lai tiah ruahnak um caah hi nan rianṭuannak hi a biapi deuhmi te vun kan chim ta tiah ka vun in sawm. ZFA cu 2008 ah rak thawkmi a phuaisi pakhat si. I president a rak ṭuan hmasami hi Cimi Rungmang a si i a pahnihnak ah Moses Thong Lian a si. A pathumnak ah kan pu Zapeng Sakhong a si. I kan tuah khawhmi hi kan pa le Pu Lian Cin, tleicia kan pa Than Kio Heng Cin le kan pu Zapeng Sakhong hruainak in Hakha le Congthia karlak lampi zong kan lim. I Zophei ramchung ramleng i pehtlaih khawhnak ding caah tiah kan pale nih saduhthahnak an rak ngeihmi cu 2019 ah Leitak khua ah seminar kan tuah khawh. I kan pale ruahnak ṭhiamṭhiam in Zophei ram ah Pathian rian a ṭuan hmasami minung pali hna kan thim hna i ZPBA Cawngthia ZPBA zung hmai ah philhlonak lungphun 2020 ah kan tuahpiak hna. I hmailei tuah ding timhtuahnak kan ngeihmi pakhat cu kan ram chungah ummi cathiam ko ṭung i sianginn a kai kho lomi kan fale an caah ZFA Foundation tiah a min kan bumh i atu hi kan kalpi cuahmah lio a si. Hihi kan tuah khawh ahcun 2021-22 ah kan dih khawh ahcun a muisam kan hmu te lai. ZFA hi ahopaoh nih daw usalaw Zophei aa timi vialte nih lungsau thinfual tein hi rianṭuannak hi i bawmh cio usih ti hi sawm kan duh hna. Ka lung. Atu i kan vun hmuhmi hi ZFA Assistant Director a kan ṭuanpiak cuahmah lio si. Amah hi Pu Lian Hei si Cawngthi a si i atu cu amah nih ZFA nih an tinhmi tete le sawmnak tete amah nih a vun chim lai i chim ding in kan vun sawm ta lai. Ramchung ramleng a ummi Zophei tefa vialte nan kut kan tlaih hna. Nihin ah ka hin sawmnak le ZFA nih a tuah tawnmi chimnak sawmnak caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm. ZFA nih a tuah tawnmi seminar cu 2019 ah Leitak Modern ah special tein an tuah khawh i lunghlawi taktak in mino zong an i nuam. Minung 7 8 tiang chuak ti kan theih. Lunglawmhnak tampi kan nei. 2019 kha Congthia le Leitak nih ham rak si i Leitak ah kan pek hna. Nuam taktak nan kan don piak khawh caah kan i lawm. Cucaah cun a ra laimi 2022 ah tuah ṭhan ding in timhlamhnak biachiah ciami um caah hika hmun ah hin Zophei khuatlang vialte nih officer tein rak i ham ulaw nuam taktak in kan tuah ṭhan hna lai ti hi ka hmun thawng kan thanh hna. Ahohmanh official a ham rihmi tu tiang an um lo. Cucaah cun aho paoh nih ham khawh a si ti kha hika hmun in thawng kan tenh hna. Kan i lawm. 2022 ah Laitlang ah a hammi khua ah lunglawm tein kan i tong lai ti kha hika hmun hin ca chim ka duh. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Atu i kan vun hmuhmi hi Pu Mawng Sing Lungtum si. A fa min ah Cherry an ti, Cherry pa an ti. Mah ti si ahcun Cherry pa ZFA a luancia nan rak cawlcangh ning ah zeitindah nan rak cawlcangh, nan activity te mu nan rak tuah cin pawl van kan chim law tawinak tein cun 2021 chungah hin zeidah tuah kan i timh timi te kha a tawifiannak tein vun kan chim law. Tu bantukin biachimnak caanṭha ka hmuh caah kaa lawm. Bawipa min ka thangṭhat. Cu lawng si loin Pu Lai Kam Than cung lunglawmnak tampi ka nei ti kha chim hmasa ka duh. 2016 ah kan tuahmi ka chim ah cu 2016 ah Zophei kan fa no hna aw ṭha hna hi chuak kho hna seh ti kan duh caah 2016 ah idol kan tuah i ngalang kan fanu Jenny nih pakhatnak a kan hmuhpiak a cung zong lunglawmnak tampi kan nei. Cu lawng si lo tutan zong hi amah nih tampi a kan terpi lengmang caah Jenny cung zong lunglawmnak tampi kan nei ti zong kha hmasa chim ka duh. Cu lawng si lo i 2018 ah kan tuah rih i kan fale zong tampi hlasa an i zuam i kan i lawm tuk. Mah lio ahcun 2018 ah Zabung kan fanu Ṭhachin Sung nih pakhatnak a kan hmuhpiak. Tu tiang zong hi a kan cawlcangpi i kan i lawm tuk ti zong ka chim ka duh. 2021 tuah ding kan ti si ahcun chunman a si i saduhthah bia a si i meeting kan tuah rih lo caah kan chunman ahcun Cawngthia Hakha kan lampi ah sunglawi seh ti kan duh. Mah caah cun zeidah kan tuah tuah hnga ti kan ruat lengmang tikah kanmah upa pawl nih cun ka te ah khin hall sa kho u si law a ṭha hnga maw ti kan ruat i kan mah cu kan chunman si. Cu lawng si lo i Laitlang le ummi singka karuk zong nih ka hi ṭha hnga maw ka hi ṭha hnga maw ti ruahnak nan rak chuahmi cung zong kan i lawm. Bawipa nih tlam a tlinter le ti kan zumh. 2021 kan saduhthah cu mah cu a si. Khuaza ramkip um in Zophei tefa vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law lam i hruai hna seh. GFA ah hi i funton cio hna u si ti sawmbu i ka bia ka dawnter ka lawm.